Well, kia ora e hoa mā. Kua tae mai a Māori Bike Riders ki Tāmaki Makaurau, ki Northcote, ki Action Sport North Shore, ana tō rātou nei whare. Te maha rawa o ngā taonga ki roto i tō rātou nei toa. Kei a rātou e toru ngā whare, tētahi ki a Maungatapu, a Mauao, ā, ki a Maunganui, ā, tētahi anō ki Te Waipounamu, and ki konei ki Tāmaki Makaurau. Ana, i tae mai au i konei, just āta tirohia he aoronga ki roto i te whare nei. Um, ko tētahi pai rawa ki ahau, he ataahua ki ahau mō taku nei uh, momonamiki, uh, ko tēnei nā. But he ataahua neha e hoa ma. But i tino kite au tēnei, nei, he moemoeā noa iho, koira te utu, anei rā. You know, and kei te mōhio nei koutou, kāre au āhei te eke i ēnei, tae noa ka whiwhi au um, raihana matua i roto i te tau kotahi pea, te, te, uh, te tau uh, kotahi me te hāwhe pea. Um, but I, i te wāhi te hoko i ngā motopaika and um, titiro, anei rā i taku hunaonga um, a Uele. Um, kia ora bro. Nā, ko te pātai tuatahi nei, ko tēnei tō wā tuatahi i roto i ēnei momo whare, is this the first time you've been in a place like this? Yes, it is, bro. Yes, it is. Okay. First time here. And so, um, you know, as you're looking around this place, um, what was your first experience, your first reaction when you came in? Um, I was actually quite startled, eh? I've never been in a uh, motorcycle shop before. This is my first time experiencing. Ah, got a horsepower in here, eh? And so tell me, Uele, uh, because eh, nō te moutere koe o Ngai Tonga, um, do you guys ride motorbikes over on the island of Tonga? We ride, yeah, we ride. Um, different varieties. What types of um, things do you ride over on the island? Horses, bro. We ride a lot of horses. Like to feel their horsepower between our legs. Hey, so Uele, while we are here, um, which of these um, hoiho rino um, spoke out to you? Which of these iron horses spoke out to you the most? Let's go have a look. Which one? Well, there's a horse down here. It's actually caught my attention. And Something quite comfortable, you know. Comfortable on the back also. So yeah, it was these ones here, these horses over here. And uh, I quite like that it's got a bit of power behind it. So yeah, I like to see how these horses ride. And kare kore ko tō makau hei hoko i tēnei a motopaika māu. Your wife will buy this for you, most probably? Yes, it's going to be a birthday present slash anniversary. Uh, she loves me. She'll get it for me. Hei, and kaua e wareware ne uh, tāne mā, um, i tēnei wikena o te Rātapu, ko te rā mō ngā pāpā. It is Father's Day, so who knows? You know, Who knows? Your loved one may just purchase you or put on HP or whatever, get you started on getting a learner's license to one day maybe get one of these mini, as Uele, my son-in-law, would say, horses with power between the legs. Uh, Māori Bike Riders, Aotearoa atu i Tāmaki Makaurau.